bang met wa, ayŏng adơi, plơi pla, ƀôn lan anih tơjĕ. Anŭn kơ mơi anai mơ̆ng kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê, ta ƀuh lŏm ta, tŭ čar kơmar ta, hơnai lĕ tŭ tui duah, tui tơña kơ tơpih păng kơ bruă ngă. Yua anŭn hrơi tơm brơi kơ hmâo bưp mơ̆, yua dah ayŏng adơi ta pô mơ̆, ñu tui rai ruă ruê kơ bruă, kơ met wa khua mduôn, ayŏng adơi plơi pla ta tŭ čar tač ngao dih. Yua dah ƀơi kŏ ƀơi ku, leh dơ̆ng yua ră anai ta ƀuh lu hơdră. Tơpul kơ met wa ta tŭ tŭm tiap hơdră kơ mă bruă. Kơ djru kơ ană tring čar kơmar ta anai. Anŭn hmâo mơ̆ đa tơlơi hmâo mơ̆, hăng klah tơlơi anŭn, hăng tơlơi gêh gal yơh, arăng ană plơi pla ta tui duah, tui tơña. Pô lĕ tơ dih, pô dih, pô dih lĕ pô dih, samơ̆ ka ƀu thâo klă pô ƀơi. Djru sĭt nik kơ ană čar kơmar ta. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ, yua dah hmâo. Anai ñu tơlơi ƀuh, ayŏng adơi ta thâo klă mơ̆, kơ tơlơi anai ta pơdăp yơh, bruă mă. Huĭ arăng pơdjai kơ ta, ƀôdah lŏm ta. Yua anŭn tơlơi anai lĕ pô anai lĕ ñu mơ̆ng anih kơ Phú Yên ñu hmâo ruă ruê, tui duah, tui tơña pơ kâo tơlơi hiư̆m pă bruă kơ anai. Yua dah ta ƀuh pơ Mi ñu tơña kâo lĕ kâo tui kâo thâo pơ Mi lĕ năm tơpul, kơ djru bruă kơ ană čư̆ čan ta anai. Samơ̆ tơpul ƀơi, arăng tŭ yua, tơpul ƀơi kơ ană plơi pla ñu, tŭ čang rơmang hmâo tơlơi tlaih, ră anai. Anŭn mơi, ră ñu tui duah tui tơña jing kâo ruê tui leh dơ̆ng dah brơi kơ ruă ruê kơ dŏ mơi ta ih ƀuh mơ̆, ruă ruê tui tơm brơi anŭn, hăng tơlơi ruă ruê. Kơ hơdră kơ bruă ngă kiăng hăng hmâo phŭn hmâo kaha. Lĕ pih păng hlâo dih. Hlâo dih đưm đă lĕ hlâo dih. Ơi khua ta, Viêm Thom kơ kơsol ñu hmâo pơdrŏng bruă leh tui kơ mơ̆ ră tơm brơi anŭn. Leh dơ̆ng tŏ mơ̆ ră anai dơ̆ng mơni pơnăp met wa ah. Anai ñu hmâo kơ pih păng bruă ta anăm pơdăp ôh. Kơ bruă ngă. Pô djă bruă ta khŏm pơdăp mơ̆, yua hơget lĕ. Ta kiăng pơdăp lĕ pô djă bruă lĕ. Pô djă bruă phŭn. Hmâo tui kâo pô kâo thâo, leh dơ̆ng hmâo ayŏng adơi ta ayŏng gah pô djă bruă ñu thâo mơ̆. Ƀu hmâo pơdah ôh pô gơ̆. Tơdah ta pơdah anŭn yua dah ră anai anŭn ƀu djơ̆ cộng sản lĕ, ƀu djơ̆ ñu tŭ Việt Nam ôh cộng sản. Pơ Mi cộng sản mơ̆, pơ anih ih nao, pơ anŭn ñu hmâo cộng sản sel. Ñu pơčut, ñu tuh nao prăk, ñu kiăng ngă, pơtlưh kơdăng čơrê pê ta. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng dah ruê ruê lĕ. Pih păng. Ta pơdah kah. Ƀu djơ̆ ta pơdah kơ pô djă bruă phŭn khua ta pô ôh. Ta pơdah kơ bruă ngă. Brơi ană čar kơmar ta ƀuh. Leh brơi ƀing Yuan anai. Ñu thâo huĭ kơ ta. Ih ƀuh ră anai. Yuan pih păng Yuan. Ñu mưč, leh dơ̆ng ñu tui hloi ñu kiăng ngă, ñu lăng ta hmâo amĭ, hmâo ama ôh. Lŏn ala, hmâo pơdai. Gŏ asơi gŏ añăm ta ñu čưng đă pơtơl mơ̆. Ñu mưč mač mă kơ ta. Ñu lĕ ta lĕ mơnuih tĭt druai, mơnuih hmâo amĭ, mơnuih hmâo ama anai ñu lĕ. Yua anŭn kâo pô mơ̆ kâo hiăp tơm ayŏng adơi ta met wa. Pơ dŏ čar tač ngao dih. Bruă anai ñu lĕ mơi ƀu kiăng pơdah ôh ñu lĕ. Bruă anai kơnơ̆ng quốc tế yơh thâo. Bruă ta ngă kiăng leh. Anŭn anai kâo dŏ pơmĭn. Met wa. Kiăng leh. Pơ kiăng leh hiư̆m pă lĕ ană plơi pla hơnai ră dŏ čăm piêng. Dŏ krư̆ kơđăl. Lŏn ala či pih čai. Kơnơ̆ng djuai mơnuih ta či hră či yơh. Yuan ngă sat. Hiư̆m pă tơlơi hiăp. Ta ƀu lĕ ta gih gir kơnang iâu laĭ Ơi Adai. Tơlơi iâu laĭ hmâo yơh, pih păng met wa. Samơ̆ khă dah ih iâu laĭ kơ dih kơ anai mă, ih ƀu ngă, ih ƀu hmâo gum gôp tơlơi pơmĭn, gum gôp tơlơi pơhiăp ôh kăn dưi lĕ mơ̆. Pih păng prăk. Iâu laĭ ngă. Iâu laĭ lĕ khŏm dah. Anŭn kah pih păng prăk hăng tơlơi dưi. Anai kâo pơhmư̆ lăng tơlơi pơhiăp met wa. Anŭn kâo pap ñe met wa ƀing ih hmư̆ tơlơi kâo ruă ruê tơlơi. Đa msĕ ta, ta hmư̆. Ƀu kơjăp ôh, ta hmư̆ ƀu dơlăm ôh, ta lĕ. Tơlơi pơhiăp kơ mơi anai lĕ ƀuah yơh. Samơ̆ ta kơ mĭn pơñen, mơi hmâo ƀuah ôh met wa. Pih păng ayŏng adơi, ană mơ̆n. Mơi ruă ruê anai kiăng pơkơjăp. Rĭm čô ta pô. Anŭn ta thâo tơlơi krŭ ta anai phrâo, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Tơlơi pơkơdơ̆ng phung roh tŭ juă. Tơlơi rơnŭk ơi khua ta phŭn hlâo dih, ih ƀăm ñu hlâo dih. Tŭ tê tlâo djăp. Truh rơnŭk phrâo, met wa khua mduôn ta dŏ tơlơi tlâo djăp mơ̆. Truh rơnŭk thŭn 75. Ta ƀuh hiư̆m pă. Hlâo kơ anŭn leh, tơlơi pơkơdơ̆ng. Yua hơget lĕ. Pô dih lĕ pô dih mơ̆, pô dih lĕ pô dih. Yua ta thâo leh kơ tơlơi anai ta ƀuh leh tơlŭt hlung. Viêm Thom ñu hmâo lĕ mơ̆. Hă anai cộng sản ñu lợi dụng kơ ta anai, ƀu djơ̆ kiăng ñu pơdjai ta ôh mĕt wa. Kơnuk kơna cộng sản anai ñu mă ta pô pơdjai dơ̆ng ta pô mơ̆n. Hiư̆m hơdră Viêm Thom lĕ ta ih răng ñu lĕ. Mă gă ñu lĕ, čŏng krăn lĕ ƀu yơh. Mă krăn lĕ ta mơ̆n ngă gă. Ngă gă ăt čŏng krăn lĕ ta mơ̆n. Cộng sản ñu lợi dụng mơsĕ anŭn ră anai. Tŏ mơ̆ng hlâo dih truh ră anai. Tui kâo hmư̆, ơi kâo đưm rơnŭk, ơi kâo đưm dih truh rơnŭk ama kâo anai mơsĕ mơ̆n, dŏ ngă phrâo đưm mơ̆n, dŏ pơtlĕ mơ̆n. Ƀu hmâo djai kơ phung roh ôh. Djai kơ dăng ta pô yơh. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng pă kơbiă anŭn, djơ̆ mơ̆ kơbiă mơ̆ng ta pô. Mơ̆ tơbiă anŭn tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Ñu tuh nao kơ prăk. Ñu brơi nao dram gơnam khĭt ñu lăng ƀơi ih tluh. Tơdah ñu ih tluh kơ sang, ñu kơna pơ sang kơ ih. Tơdah ih tluh kơ bruă, ñu brơi bruă prŏng kơ ih. Tơdah ih tluh bơnai, ñu brơi bơnai hiam mơ̆n kơ ih. Ih ƀuh yơh. Pơđar ta ngă kơ dăng ta pô. Tơlơi anai lah. Yua anŭn anai abih bang mĕt wa. Yua hơget tơ rơnŭk thŭn 2001 Viêm Thom ñu brơi hơdră yua hăng tơlơi đaŏ, kiăng ta thâo hluh. Tơlơi đaŏ Ơi Adai kah thâo krăn kơ bruă anai. Anŭn tơlơi kơmơi pơdah ruă ruê anŭn, tơlơi anai lĕ. Ƀơi ñu brơi hlâo, ñu pơtrŭn kơ bruă. Ih thâo. Mă mơ̆ng thŭn năm 99 truh 2000, 2001. Klâo thŭn mơ̆n anŭn lĕ. 98, 99, 2000. Truh 2001 kah. Pơčah yơh. Pă anih lŏn tơpơngư Tây Nguyên ta dih. Ñu pơtrŭn hlâo kơ tui kơ mơi anŭn, anŭn kâo anŭn năm 98, 97, 98 kâo ka hmâo tơlơi đaŏ kâo ka thâo krăn ôh. Truh 99, kâo hmư̆ arăng ruai mơ̆ tơlơi ƀu đah klă ôh. Anŭn hơdră Viêm Thom ñu pơtrŭn ñu brơi rup tơ ñu. Rup. Jing ta khua, hmâo ta khua kơ ană Jrai pê ta hmâo khua ta laih. Kơ Ksor dŏ čar Mi dih. Ră anai. Anŭn anai mơ̆ng anŭn truh thŭn 2001 hiư̆m pă. Mă thŭn lĕ năm 99 anŭn lĕ. Lu lu ta mĕ ană plơi pla. Mŭt đaŏ. Yua hmư̆ hing. Anŭn anŭn ka ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Thâo mơ̆ ƀu, ta lĕ thâo, thâo Ơi Adai, samơ̆ kiăng đaŏ ôh yua dah pran jua khăng đơi. Hiư̆m pă hơdră, Ơi Adai ñu kơna kơ ta kiăng ta thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Mơ̆ng anŭn thŭn 2001, thŭn năm 99 truh thŭn 2001 anŭn lu ta mơnuih đaŏ. Djăp tring, tring, kuar, kuar ta mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng đaŏ hiư̆m pă. Tơlơi anŭn mơ̆ng anŭn ƀă ƀu mă thŭn 2001, năm 99 ƀing ma Yu, ma Thu, ma Thu kơ djai lăm mơ̆ gơ̆. Lĕ tơ čô. Pia yua hră. Ƀơi ñu pia hlâo, ñu pia nao hră ih kah plơi Rơngol. Mục sư Ksor Brao, ih ngă plơi Rơngol. Ƀing anŭn kơ ƀu dưi ngă ôh. Anŭn ñu pia. Ñu ƀu djơ̆ ñu pia ƀing ană plơi đôč đač ôh, ñu pia ƀing phung sang Ơi Adai. Ƀing khua pô pơtô, ƀing mục sư anŭn ñu pia anŭn. Hră mơ̆ čăt ngao brơi pơtrŭn. Brơi kơ ană čư̆ čan brơi ta ƀuh hơdơr kơ lĕ lŏn ala kơ ta arăng mă tơjuă. Kiao pơtao ta djel lĕ. Anŭn mục sư Ksor Brao anŭn lĕ anŭn, ih ngă kơ dŏ hơdip hlâo anŭn kơ ƀu dưi ngă ôh kơ lĕ. Čă ƀing gih ngă wĕ. Kâo mă bruă kơ mơyang. Mơ̆ng anŭn yơh. Pơ gah plơi Ku lĕ. Plơi Ku lu gah kơ plơi ta, plơi Ku anŭn tui lĕ, truh anăn. Viêm Mơčăm anŭn mơsĕ mơ̆n. Viêm Mơthom hiăp kơ ñu ruă ruai kơ bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng pơdŭng brơi ñu tui đuaĭ kơ bruă, pơdah bruă. Brơi mơthưr ur krao. Laih dơ̆ng ñu ka truh ur krao ôh. Hiư̆m pă, hmư̆ ur krao ñu đuaĭ dơ̆ng tơlơi hlâo. Viêm Mơčăm anai. Ƀuh arăng taih lu kơ ta, kơ tui kring kơ mơi anŭn lĕ ƀing Ma Wơ̆n. Rơnŭk anŭn. Ma Wơ̆n kơ Siu Un rơkâo kơ 15 thŭn. Laih dơ̆ng anŭn mơ̆ng anŭn wơ̆t ƀing Mathiu, Mathiu ñu ka ƀuh mơ̆ng anŭn, ur krao arăng đuaĭ, đuaĭ hlâo laih tơ ñu. Ƀuh yơh. Anŭn ta pơmĭn lăng truh pơ anih Kampuchia tơ ñu đuaĭ anŭn lĕ hlăm sa čô phỏng vấn hmâo tơm pluh čô tui nao čar Mi dih. Hăng anăn Viêm Mơthom mơ̆n. Anŭn ta pơmĭn ta ñu jing arăng tŭ ư laih kơ ană Jrai pê ta. Arăng thâo klă laih kơ ta jing pô phŭn. Yơh anŭn. Pơ ră anai kơ ană plơi pla ta pơmĭn kơ lĕ mơ̆ hă, kơ lĕ anŭn hă. Ta pơmĭn ta thâo mă kơ abih bang bruă kơ ta mơ̆ ngă laih. Ta ngă tơ anŭn laih kơ gơ̆ dưi ngă, pơ ta ră anai hiư̆m pă ta dưi ngă. Hơnai Viêm Mơthom djai mơ̆. Lĕ ană biă kơ khŏm thâo mă kiăng tơtlon anai jing lĕ mơ̆.